Ntomurume uu ukuru bwa atiatia na riitwa Patrick Muriera kana Pato, uria ukwirikana arita ngui ya bikibiki muthenya na wamba utuku. Na kirimpine ni abithaa ba nthikiri nturene ya Kianjuri Ntima West na aria akwithite muchinka yokie muthemba ya M16 mundene wa Muturi. Kuringana na CCIO wa Meru, Samuel Bett, arume baba nindi bethera bakia na gikundi na mwanka nindi ibekirite arume bana mpine na ngari iria bethera bakia nacio itina namba iria ciithirite nindi cikichwanwa nacio. Ningwa nindi nthuranite rwono ruu. Ntomurume wa ukuru bwa atiati na riitwa Patrick Muriera kana Pato, nindi ni mweni wa thirikari nyuma ya gwikirwa mpine ntuku ya ruari. Pato awatiri nturene ya Kianjuri nyuma ya maabisa ba nthikiri ucwananua akiringanithua na maitia kathumba ya wamba. Akiariria untu buu, Samuel Bett uria nwe CCIO kana County Criminal Investigations Officer nekirite kirore untu buu. Bunduki aina ya M16 iliweza kupatikana katika sehemu inaitwa Kirianjai, Kianjuri Market Area, ambapo kijana wa umri wa kamo aliweza kupatikana, akaongoza maafisa wa polisi kwa shamba la wenyewe, ambapo hilo bunduki ilikuwa imechimbiwa chini. Pato aririkana methone ya mwingi ni mubiachara wa bodaboda, indi riu arikithwa au niongere itwika nkinorocho, akayukia bunduki ekie muthemba jwa M16, na utonya nguine ingi nio ni awamba. Huyo kijana ni anafanya kazi yake ya kila siku ya bodaboda, na jina lake anaitwa Patrick Muriera. Akiongela, abisa uu nethirite akiwa uchunkuni ni bwithirite bugita na mbere kwa nkuruki ya kiumia kimwe. Polisi waliweza kumpata mapema kuanzia kupitia kwa uchunguzi yenye imekuwa ikiendelea katika zaidi ya wiki moja. Na kuongela na kwa bunduki iria ithirite ikiringanithua na maitia kathumba, ni ithirite nindi icwanwa nio amwe na athuganirua baria bakwirikana umitumira, agitariria makarika yonthe yaria itumikite. Bunduki. Hili bunduki imekuwa ikisakwa na wahalifu pia wamekuwa wakiendelea kusakwa kulingana na uhalifu yenye imetendeka kwa siku za kufuatana kuanzia tarehe 23 mwezi wa 8, ambapo kisa moja ya uchomaji wa nyumba na bunduki pia ilitumika. Tarehe 26 mwezi wa 8, bunduki pia ilitumika na ng'ombe yakaweza kuibiwa. Tarehe 5 mwezi wa 9, pia bunduki iliweza kutumika na pia kuna watu waliweza kupata jeraha na mpaka saa hii wako hospitali. Naithurite kwina kinya abisa umwe wa borithi, kinya we aituritie na kuumbura ni umwe wa enyangia ba. Kuna polisi pia ameweza kujitokeza kuwa ni mhusika na anafanya kazi katika ofisi ya polisi huko Marsabit. Uchunguzi bado unaendelea, na baada ya uchunguzi nafikiria ndio taarifa tutaweza kupeana kwa uzaidi. Na kuria kuonthe bunduki itumikite, Bett na kuua ni muthemba jwa bunduki imwe ithirite itumairwa, na nindi bakuthugania yaumba kwithira iri ibonete. Maganda zimeweza kupatikana mahali uhalifu imetendeka, imeweza kuhusishwa kwamba ni bunduki moja ndio imetumika, na tunakisi kuwa hii bunduki tumepata leo ni juhudi ya kuondoa uumizaji ama uhalifu katika jamii yetu. Na indi Pato akethira agiita na mbere kurigirua akirigira ukinyithua koti kenda kuthomerwa nthitango.